Today I'm going to present a really, really simple Ukrainian song, lovely melody, and it's called Тільки дощ, Only Rain. Я зазирнув повітря. Я зазирнув повітря. And that means I will look into the air. So look is usually, as you know, дивитися, to look. And if you wanted to say look, you would say подивись. But this one is more like peep. Зазирнув, and then with the v, повітря. There, the spring is breathing. Там дихає весна. Там дихає весна. Там дихає весна. Весна, spring. Там, there. Дихає, breathing. So to breathe, if you wanted to say to somebody, breathe, you would say дихай, or something like that. Now, your scent. I will keep your scent. So it's going to be your scent I will keep. And it sounds like this. Твій аромат залишу. Твій аромат залишу. Залишу. That's the bit I will keep. Залишу. So if you wanted to say I'll leave this here, залишу це тут. Or if I wanted to say I'll keep the cake for myself, я залишу собі торта. So we have твій аромат, easy, like aroma, your scent. Залишу собі, I keep. And then собі на згадку сна. Собі на згадку сна. Собі на згадку сна. So the на згадку is the memory, and sna is the dream, in the memory of a dream. Твій аромат залишу собі на згадку сна. Краплини кольорові, краплини кольорові. Easy. Краплини кольорові. So краплини are the drops, and if you think krap is the root of the word for drop, it's onomatopoeic, isn't it? Drop, krap. It's like a raindrop. Крапливі, кольорові. And then на мокрому вікні. На мокрому вікні. Window is вікно and wet is мокре. So на мокрому вікні, on the wet window. So if you want to use the word wet, for example, my clothes are wet, мій одяг мокрий, мокрий. Right, next. Дощ малюю за вікном. Дощ, rain, малюю за вікном. So малюю is I'm painting. So малюю картину, I'm painting a picture. Дощ, rain. Малюю за вікном is like outside the window. So it's not on the window, it's more outside. I'll come back to that. Then я бачу образ твій. Я бачу образ твій. Right. Я бачу образ твій. I see your image. Now, image for this obraz is image is like a literary or a figurative, artistic way of speaking. Maybe not the normal way of speaking. Я бачу твоє обличчя. Обличчя, something like that, face. So if you want to say I see your face, look that up. Я бачу твоє обличчя. This one, я бачу образ твій. I see your image. Yeah, poetic use. Він тане, наче сон. Він тане, наче сон. Він тане, which is it melts. Наче сон. So this word наче means like, and it's a very, very useful word. Наче сон. So disappears like a dream. Son is dream. We already had that before. With sna.
which was dream, and now son is dream. So it melts like a dream. Normally, to say something goes away, you would say znikaje, it disappears, znikaje. And I like that because it's like nicking off, znikaje. Okay, next. Тільки дощ. Тільки дощ. Тільки дощ, only rain. Малюю за вікном. Малюю за вікном. Малюю за вікном, beyond the window. Далекий образ твій. Далекий образ твій. Okay, right, this is a good word. Далекий образ твій. So, your distant image. I like this word далекий. I like it because I know it. Okay, so if you want to ask, is it far? Say далеко. I like it. So a Dalek might be far away if that helps you remember. Right, next. Він тане, наче сон. Він тане, наче сон. Okay, він тане наче сон. So it melts like a dream. Він тане. Right now, so this word наче, it means like or seem, maybe seem. So instead of saying is, you could say наче. So maybe if you said, it seems like he's not listening, you would say, він наче не слухає. Okay, so he seems not to be listening. Right. Good word, наче. Я пронесу крізь роки. Я пронесу крізь роки. Okay. Я пронесу крізь роки. So пронесу here means carry, and крізь through, and роки, we know the word roki means years. So I will carry through the years. Я пронесу крізь роки. Веселий сум подій. Веселий сум подій. Okay. Веселий сум подій. So veseli is cheerful and sum is sad. So like cheerful and sad. Veseli sum podji. Podji is events. Sumka is bag. So you could say ja nesu sumku. I carry a bag. Sumni is sad. Ja sumni, ja sumna, I am sad. Ja nesumna. There you have some words that sound similar. Ja pronesu krys roki veseli sum podji. Next. Та тільки твої кроки. Та тільки твої кроки. Та тільки твої кроки. Okay? Та тільки and only. Та тільки твої, your кроки. Footsteps. I've looked it up. Nothing to do with Crocs, the shoe brand. So кроки is footsteps. На згадку моїх мрій. На згадку моїх мрій. На згадку моїх мрій. Again, the words blending together. На згадку, I think, is as a memory. На згадку. Not familiar to me, those words. На згадку. Моїх мрій. My dreams. That is familiar to me. Моїх мрій. So I'll recognize that when I hear it in the song. Краплини кольорові. Краплини кольорові. You remember the raindrops, the colourful raindrops. Краплини кольорові. Залишаться на склі. Залишаться на склі. Залишаться. Залишаться. Залишаться will stay на склі. Sklí is the glass. Okay, and then we're back to things that we've already covered. Дощ малюю за вікном. Дощ, rain, малюю за вікном. I paint beyond the windows. I'm painting images of someone I love. Я бачу образ твій. Я бачу образ твій. I see your image. Він тане, наче сон. Він тане, наче сон. It fades, it melts like a dream. Тільки дощ. Тільки дощ. So maybe I'm seeing an image beyond the window and then it melts like a dream and then there's only rain left. Малюю за вікном.
Maluju za wiknom. Далекий образ твій. Your distant image. Daleki obraz tvý. I think by the time you've listened to this song, and it's a beautiful melody, and I think you'll like it, you'll really be familiar with these words and you'll be able to sing along. So that's a good thing. Він тане, наче сон. Дощ? Dość. Okay, enjoy the song. I've made a PDF of the lyrics in Ukrainian and in English with my notes. Click in the link in the description to get that, and I will see you in the next one. До побачення. Бувай!